ܐܝܬܘܢ ܥܡ SBS ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܫܟܚܘܢ ܠܬܘܢܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܥܠ sbs.com.au/assyrian. ܕܐܟܝ ܩܢܝܬܘܢ ܠܕܝܢܐ ܩܐ ܒܝܬܐ؟ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܡܠܘܐ̈ܐ ܘܚܘܪܙܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܡܦܘܫܩܬܐ. ܙܒܢܬܐ ܕܚܕ ܒܝܬܐ ܡܘܡܟܢ ܕܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܙܒܢܝܬ̈ܐ ܒܘܫ ܛܝܡܢ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܚܕ ܦܪܨܘܦܐ. ܘܩܪܩܙܬܐ ܠܚܕ ܦܘܣܩܢܐ ܙܘܙܢܝܐ ܒܐܗܐ ܙܚܡܘܬܐ ܡܘܡܟܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܦܪܡܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܓܘܒܝܘܟܘܢ، your options، ܘܕܐܟܝ ܫܘܩܐ ܕܕܝܢܐ ܕܒܬܘܬ̈ܐ ܟܐ ܦܠܚ، ܐܗܐ ܒܬ ܗܝܪ ܕܥܒܕܝܬܘܢ ܠܡܣܬܐ ܘܐܗܐ ܒܬ ܡܩܢܝ ܠܘܟܘܢ ܫܝܢܐ ܕܪܥܝܢܐ، peace of mind. ܐܝܬ ܪܒܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܕܓܫܩܝܬܘܢ ܥܠܝܗܝ ܐܝܡܢ ܒܙܒܢܐ ܝܬܘܢ ܠܒܝܬܐ، ܡܢ ܡܫܟܚܬܐ ܕܚܕ ܕܝܢܐ ܕܒܝܬܐ ܕܠܚܝܡܐ ܝܠܗ ܥܡ ܣܢܝܩܘܝܬܘܟܘܢ ܘܓܘ ܡܨܝܬܘܟܘܢ، ܘܗܠ ܛܥܝܬܐ ܡܢ ܗܝܪܬܐ ܕܫܘܠܛܢܐ، ܐܝ ܕܡܘܡܟܢ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܙܕܩ̈ܐ ܒܩܢܝܬܝܗܝ، ܘܐܦ ܡܠܝܬܐ ܕܦܬܩܐ ܕܛܠܒܬܐ ܕܕܝܢܐ ܕܒܝܬܐ. ܦܬܘܬ̈ܐ ܕܫܘܠܛܢܐ ܝܢ government website، ܐܢ ܗܘܝ ܕܐܘܚܕܢܐ ܝܢ ܕܟܠܗ ܐܬܪܐ، ܝܠܗ ܚܕܐ ܫܪܝܬܐ ܪܫܝܬܐ ܠܦܪܡܝܬܐ ܕܥܡܠܝܬܐ ܕܙܒܢܬܐ ܕܒܝܬܐ. Andrew Dadswell ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܐ ܓܘܪܐ ܓܘ Consumer Commencement ܓܘ the Australian Securities and Investments Commission، ܝܢ ܕܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ASIC. ܘASIC ܟܐ ܡܦܠܚܐ ܠ Money Smart، ܐܗܐ ܝܠܗ website ܕܫܘܠܛܢܐ ܦܕܪܠܝܐ، ܐܝ ܕܟܐ ܡܠܦܐ ܘܡܪܕܢܐ ܩܐ ܙܒܢܢ̈ܐ ܘܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܩܡܘ ܫܘܝܐ ܕܪܒܝܬܐ ܝܢ interest rates ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܡܠܘܐ̈ܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܠܩܢܝܬܐ ܕܚܕ ܕܝܢܐ ܪܫܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: Because you have it for such a long period of time, home loans can be 25 or 30 years in length. Even a small amount of difference in the interest rate you pay can add up to thousands of dollars over the course of your loan. The mortgage calculator tool on the Money Smart website actually tells you what the average interest rate people are paying right now on new home loans is. So you can go to that mortgage calculator, see what the average is, and try and use that to negotiate with a bank or through a mortgage broker to get a rate that's better than the average. ܚܕ ܡܢ ܓܫܩܝܬ̈ܐ ܐܣܝ̈ܐ ܐܝܡܢ ܫܩܠܝܬܘܢ ܠܕܝܢܐ ܕܒܝܬܐ ܝܠܗ ܕܚܡܝܬܘܢ ܫܘܝܐ ܝܢ balancing ܒܝܠ ܡܨܝܬܘܟܘܢ ܠܦܪܥܬܐ ܕܕܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܘܟܡܐ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܓܘ ܚܕ ܕܝܢܐ ܕܪܒܝܬܐ ܟܐ ܡܫܚܠܦܐ ܝܢ variable home loan، ܫܘܝܐ ܕܪܒܝܬܐ ܟܐ ܡܫܚܠܦܐ ܐܝܡܢ ܓܘ fixed rate ܟܐ ܦܝܫܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܘܩܐ ܚܕ ܡܬܚܐ ܕܥܕܢܐ. ܘܐܝܡܢ ܐܝ ܥܕܢܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܗܝܓܗ ܫܘܝܐ ܝܢ rate ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܒܓܢܗ ܝܢ ܒܐܘܪܚܐ ܐܘܬܘܡܬܝܟܝܬܐ ܩܐ ܫܘܝܐ ܡܬܫܚܠܦܢܐ. ܝܢ ܡܨܝܬܘܢ ܕܗܡܙܡܝܬܘܢ ܥܡ ܝܗܒܢܐ ܕܕܝܢܐ ܕܡܫܟܚ ܠܘܟܘܢ ܠܚܕ fixed rate loan ܐܚܪܢܐ. ܡܝܩܪܐ Dadswell ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ: One of the advantages of a fixed rate loan is you know exactly what your repayments will be each fortnight or each month. But it does mean if interest rates go down, you might lose out on that benefit. With a variable rate home loan, your interest rate changes depending on when the bank changes its interest rates, which is usually influenced by the official cash rate set by the Reserve Bank of Australia. When rates go down, your home loan repayment goes down. But of course, if rates go up, you end up paying more. ܘܕܠܐ ܓܫܩܬܐ ܥܠ ܡܘܕܝ ܦܨܠܐ ܕܕܝܢܐ ܒܫܩܠܐ ܝܬܘܢ، ܒܫܪܝܬܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܟܡܝܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܕܙܘܙܐ. When you're getting a home loan in Australia, you need a deposit of at least 5%, but ideally up to 20%, which shows that you've got money to afford to have a mortgage. And obviously, the higher you can save and pay for out of your own money, the less you have to borrow from a bank. ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܕܝܢܐ ܕܒܝܬܐ ܟܐ ܫܚܠܦܝ، ܘܟܡܝܘܬܐ ܕܡܕܥܢܘܬ̈ܐ ܡܘܡܟܢ ܕܗܘܝ ܪܒܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܦܬܘܬ̈ܐ ܐܠܟܬܪܘܢܝ̈ܐ ܕܥܒܕܐ ܕܦܘܚܡܐ ܙܘܙܢܝܐ ܝܢ financial comparison sites ܝܢܐ ܚܕ ܡܒܘܥܐ ܠܦܪܡܝܬܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܓܘ ܫܘܩܐ ܡܢ ܦܨܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܕܝܢܐ ܕܒܬܘܬ̈ܐ. Sally Tindall ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܒܘܨܝܐ ܓܘ Rate Cities ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܪܝܫ ܕܒܘܨܝܘܟܘܢ ܓܘ ܫܘܩܐ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܩܢܝܬܘܢ ܠܡܪܬܝܢܘܬܐ ܙܘܙܢܝܬܐ ܝܢ financial advice. So many people say, Oh, but I'm not rich, I can't possibly approach a financial advisor. Well, that's not necessarily true, but there's also other avenues, you know, a mortgage broker, for example, because they can advise you on the steps that you need to take that are suited to your finances. ܘܐܝܟܐ ܕܝܕܥܬ ܥܠ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܘܡܪܬܝܢܘܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܬ ܕܡܛܝܡܢܬ ܠܚܝܠܘܟ ܒܟܡܝܘܬܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܙܘܙܐ. If you're trying to work out how much to borrow, it's really important not to just solely rely on a bank or a broker to tell you that figure. It's really important to go and have a look at the numbers yourself, because what we've seen in the last 2 years, you know, 13 RBA rate rises, four of which were doubled. You can see your interest rate on your mortgage go from something very manageable to something completely off the charts. ܘܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܥܡܠܝܬܐ ܕܛܠܒܬܐ ܕܕܝܢܐ، ܒܢܟܐ ܝܢ ܡܢܝ ܕܡܕܝܘܢܐ ܝܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܩܬܘܟ ܒܬ ܛܠܒ ܠܡܙܒܛܝܬ̈ܐ ܩܐ ܡܛܝܡܢܬܐ ܕܐܝܟܢܝܘܬܘܟ ܙܘܙܢܝܬܐ، ܘܡܚܬܬ ܕܐܢܬ ܡܨܝܬ ܕܥܒܕܬ ܦܪܥܬܐ ܕܕܝܢܐ ܕܡܕܝܘܢܐ ܝܘܬ. ܡܛܠܒܐ ܡܐܟ ܦܬܩ̈ܐ ܕܦܘܪܥܢܘܟܘܢ ܝܢ payslips، ܕܟܠܐ ܙܘܙܢܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܥܫܬܪ̈ܐ ܡܢ ܒܢܟܐ، ܡܙܒܛܝܬ̈ܐ ܐܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܘܠܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܐܦ ܕܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܝܬ ܥܠܘܟܘܢ، ܘܐܦ ܟܡܐ ܐܝܬܠܘܟ ܡܢ ܣܚܣܬܐ ܝܢ savings، ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܕܝܢܬܘܟ، credit history. ܘܟܕ ܠܐ ܝܠܗ ܛܠܝܒܬܐ ܓܘ ܥܡܠܝܬܐ ܕܙܒܢܬܐ ܕܒܝܬܐ، ܙܒܢܢ̈ܐ ܡܨܝ ܕܛܥܝ ܕܩܢܝ ܠܡܟܫܛܬܐ ܕܕܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܝܢ loan pre-approval. ܐܗܐ ܡܥܢܝܐ ܝܠܗ ܕܡܩܪܒܢܐ ܕܕܝܢܐ ܣܙܓܘܪܐ ܝܠܗ ܘܒܫܪܝܬܐ ܕܡܕܝܢܘܟ ܚܕܐ ܟܡܝܘܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܙܒܢܬܐ ܕܒܝܬܘܟ. ܘܟܕ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܚܬܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܢ final guarantee، ܐܝܢܐ ܒܬ ܝܗܒܐ ܠܘܟ ܠܦܪܡܝܬܐ ܒܘܬ ܚܝܠܐ ܕܙܒܢܬܐ ܕܐܝܬܠܘܟ. ܘܕܟܘܪ ܥܕܢܐ ܒܝܠ pre-approval loan ܘܐܝܡܢ ܕܡܛܝܬܘܢ ܠܕܝܢܘܟܘܢ ܦܐܫ ܡܫܘܬܐܣܐ ܝܢ home loan settlement، ܥܕܢܬ̈ܐ ܟܐ ܡܫܚܠܦܝ. ܡܝܩܪܬܐ ܬܝܢܕܠ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܦ ܡܘܡܟܢ ܝܠܗ ܕܐܝܟܢܝܘܬܐ ܒܬ ܡܫܚܠܦܐ. Pre-approval from a bank typically only lasts so long. Sometimes it's about 3 months, but it's always worth, if there's been changes within that 3-month timeline, to go back to your bank and just check if you've had a change in circumstances in terms of employment, or if perhaps, you know, the RBA fires off another rate hike, you might want to go back to your bank and just double check the maximum borrowing capacity they're likely to agree to. ܐܝܬ ܩܘܪܒܐ ܙܘܕܐ ܡܢ 100 ܡܩܪܒܢ̈ܐ ܕܕܝܢܐ ܓܘ ܫܘܩܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܒܚܒܫܐ ܒܢܟ̈ܐ، credit unions ܘܫܬܐܣ̈ܐ ܪ̈ܘܫܡܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܓܘܪܓ ܣܡܝܘܣ ܝܠܗ ܡܫܬܐܣܢܐ ܕܫܪܝܟܘܬܐ ܕܝܗܒܠܬܐ ܕܕܝܢܐ ܝܢ broker، Mad Loans، ܘܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܣܚܒܪܝܬܘܢ ܥܠ ܚܕ ܕܝܗܒܘܠܐ ܝܠܗ ܕܝܢܐ ܝܢ broker's credentials. Every broker at the bottom of their website needs to have either a credit license number or they have to be a credit representative of a licensee. And to be a credit representative or to have a credit license, you have to be a member of an association. And there's only two in Australia. There's the MFAA or the FBAA. They make sure that a mortgage broker has not gone bankrupt, there's no illegal activities. So if your broker's website hasn't got a credit license or a credit representative number, that means definitely stay away. ܘܟܠܝܬܐ ܐܝܟܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܬ، ܡܘܡܟܢ ܕܡܨܬ ܕܩܢܬ ܠܕܝܢܐ ܝܢ ܫܘܟܢܐ ܡܢ ܐܘܚܕܢܐ ܕܒܚܝܐ ܝܘܬ ܓܘܗ، ܘܒܟܠܗ ܐܬܪܐ. ܙܒܢܢ̈ܐ ܕܒܬܘܬ̈ܐ ܩܢܘܢܝ̈ܐ ܡܨܝ ܕܡܦܠܚܝ ܠܣܛܘܟܣܐ ܕHome Guarantee Scheme. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܒܚܒܫܐ ܠܙܒܢܢ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܩܕܡܝܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܙܒܝܢܐ ܝܢ ܗܘܝܐ ܩܬܝܗܝ ܚܕ ܡܘܠܟܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܚܕ ܥܩܕܐ، ܝܢ ܗܝܟ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܡܘܠܟܢܐ. ܘܡܝܩܪܐ ܣܡܝܘܣ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܟܡܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܙܒܢܢ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܚܕܬܐ ܡܨܝ ܕܡܕܝܢܝ. Up to 95% and not pay lenders mortgage insurance. Now, don't get caught out. There's still a lot of other buying associated fees: stamp duty, rates, water, building and pest insurance. There's still a lot of fees that people need to fork out for when they buy a property, but not paying lenders mortgage insurance is a huge saving for customers. ܐܝܬ ܣܚܐ ܕܛܝܡܐ، price cap، ܥܠ ܟܡܐ ܙܒܢܢ̈ܐ ܡܨܝ ܕܚܪܓܝ، ܘܐܗܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܘܚܕܢܐ ܩܐ ܐܘܚܕܢܐ. So, for example, in Queensland, in Brisbane, the cap is $700,000. So if you buy in a suburb like Coorparoo, which is close to the city, you can spend $700,000 and you only put 5% down. And so 5% of 700,000, you only need a deposit of $35,000. ܘܙܒܢܢ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܩܕܡܝܐ ܡܘܡܟܢ ܕܩܢܝ ܠܩܛܝܬܐ ܝܢ concessions، ܡܐܟ stamp duty، ܝܢ ܕܝܢܐ ܦܪܝܫܐ ܩܐ ܙܒܢܢ̈ܐ ܕܒܝܬܐ ܚܕܬܐ. ܘܡܝܩܪܐ ܣܡܝܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܫܩܘܢ ܥܠ First Home Super Saver Scheme، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܟܕ ܝܠܗ ܦܪܝܥܐ ܒܟܠܗ ܐܬܪܐ. It basically means that you can save up to 17.5% on your deposit. So if you have to save 100 grand and you do it through Super Saver, you'll save 17,500 in tax. ܒܣܒܪܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܡܝܩܪܐ، ܝܗܒܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܚܕܐ ܝܕܥܬܐ ܘܢܣܝܢܐ ܒܘܬ ܡܕܝܢܬܐ ܩܐ ܙܒܢܬܐ ܕܒܝܬܐ. ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ ܒܝܕ ܙܘܝ ܬܡܪܝܘ، ܡܘܪܝܙܐ ܘܩܪܝܐ ܒܝܕ ܢܝܢܘܣ ܥܡܢܘܐܝܠ. ܡܚܒܘܢ، ܫܪܟܘܢ ܘܥܒܘܕܘܢ ܠܩܦܬܐ. ܬܒܥܘܢ ܠܢ ܥܠ SBS ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕFacebook.